Adwentowymi warsztatami Muzeum imienia księdza doktora Władysława Łęgi rozpoczęło cykl rodzinnych spotkań, które odbywać się będą w każdą sobotę grudnia, a wszystko po to, by wprawić grudziądzan w radosną i świąteczną atmosferę. Warsztaty świąteczne będą się odbywać w każdą sobotę grudnia, począwszy od 6 do 20 i oczywiście na każde z nich zaplanowaliśmy inną atrakcję. Podczas pierwszego spotkania uczestnicy mieli za zadanie wykonać adwentowy kalendarz. Rozpoczynamy warsztatami adwentowymi, podczas których będziemy robić kalendarz i w ten sposób rozpoczniemy odliczanie do Świąt Bożego Narodzenia. Dzieci będą robiły kalendarz adwentowy w kształcie łosio-renifera, że tak powiem. Będzie on dużych rozmiarów i mam nadzieję, że będzie w wspaniały sposób zdobił dziecięce pokoje. Taka forma spędzania wolnego czasu i przekazywania informacji na temat świątecznych tradycji, zdaniem grudziądzan, jest doskonała. Uważam, że nie mamy czasu na co dzień, żeby w ogóle poświęcić się, szczególnie w domu, więc uważam, że jak najbardziej tak. Wszelkie informacje na temat świątecznych warsztatów, które odbywać się będą w muzeum, dostępne są na stronie internetowej muzeum.grudziac.pl. Świątecznie zrobiło się także podczas warsztatów, które odbyły się w Haszrumie, podczas których wykazać można było się kreatywnością i pomysłowością, wykonując świąteczne kartki. Scrapbooking to sztuka ręcznego tworzenia i dekorowania m.in. albumów, kartek okolicznościowych czy przedmiotów ozdobnych. I wbrew pozorom nie wymaga ona aż tak wielu zdolności manualnych. Trzeba mieć i szczyptę talentu, taką malutką szczyptę, a resztę to trzeba po prostu kombinować, bo tak naprawdę możemy użyć wszystko, co mamy pod ręką, troszeczkę naszej kreatywności i do dzieła. Okazuje się także, że moda na wysyłanie i wręczanie kartek, zwłaszcza tych ręcznie wykonanych, powraca. Wracamy do tego, co było kiedyś, ponieważ zaczynamy coraz bardziej doceniać rzeczy ręcznie wykonywane, tak? Mamy dookoła przesyt rzeczy robionych w Chinach, tak jak wszyscy wiemy, czy gdzieś naokoło. Coraz bardziej zaczynamy doceniać to, co jest takie bardziej indywidualne, personalizowane, w tym nasze kartki świąteczne. Bardzo fajna sprawa. Można naprawdę wiele umiejętności zyskać na tym. Zresztą mam małe dziecko i nawet z dzieckiem na przyszłość można zawsze jakieś fajne rzeczy zrobić. W okresie przedświątecznym warto zatem wykorzystać możliwości, jakie stwarzają miejskie i kulturalne instytucje, by czas ten wykorzystać kreatywnie i twórczo.